Na ukwandire mwancho murigirire ndonse asore mugaso obene ritukeriga retichikane chitariki kianda ase umutinyo iga ugatano na kabiri na kwariganira ase kionga chinsa isano na ibiri cyabutokire chitariki isato igoro ye chinsa isano na ibiri cyabono mugaso kurukwa Matilda obaigwa tukubwaterana na Nyaboke Vene kurwa sensemo ye bimanyerero tuguchaka no robotiro goichana kurwa se wodi ya Bumurenda me county ya Kisii ase bunge ya Bonchari ase bono abana ababere be grade ya kabiri ose grade 2 bono banyamebere yabo yanyara gutoka kebekire chugunime abo bakagire gukorerwa ebikore byobutage na boigo omweri oye kongentwa abana banyaruka be grade ya kabiri ase bono gukwana na boibuli babo banyare kwera buna nigo baligiti konyoro bwene bwabana abo ase leta an bahati na boigo amo na Stacy banabo batachere twense na boigo emebere yabo kongentwa na kubekwa egunime una chibichecho chikurukia Juliet Wache, alafu mtoto anaitwa Ann Bahati, kona miaka 6. Alafu ilikuwa saa 11 tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake, nikawapea chai wakakunywa, wakatoka, wakaniambia mami tunaenda kucheza, nikamwambia sawa. Wakatoka na mimi nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Alafu ikafika saa 12:30 watoto hao wakubwa walikuwa wameshapika. Nikawaambia sasa enda mlete mtoto kutoka kwa aunti yao tukule. Mmoja akaenda akapata mtoto hayuko. Akaenda tena mahali fulani kwao, huyu mtoto mwingine akapata tena hawako huko. Tena wakatoka wakaenda kwingine, tulitembea sana. Tukatembea kila mahali. Nami sasa ikafikia mahali nikawaambia kuna wamama 3 tulikuwa na wao. Wakaniambia twende kwa kambi huko tu report. Na wengine wakatembea kwenda kutafuta. Sasa kuna mahali hapa kando hapa. Kuna mahali fulani kuna shimo. Akina chitega siskrepunga koranga ndegasi. Kaya na mwana baba. Wakero mukakone simi ngomuringa yiro. Onde neste asunginde. Umubulini na bibi. Ngiza twende kusina isini utigandi na bibi twende. Onde yaya no mwana ubite tukuibuya. Ono karenge no mwana abuko buchinyomba. Ndira kura vera nere gareji. Ingo ikaga ikapara kanyora bantu baichire. Wabuli nge moichole nete. Chile sibenti saa 3. Onde biya ya pati tayo sitese tayo. Wabuli nge yumwanaji. Mwana tachi ande. Aminto. Ona nabo mwana uitwachagite kuligira kininga batebiya ya. None mokongira kuchiye nkora ya nero mwana ninsaigare gaga. None mokongira kuchiye mwana ona nigaga. Akenge bikuru bigachaka. Utigana nengana yo yogochania kema kokoira wikase county ya Nyamira ase siasa che ward ya Manga yo kutoka ase county yo ase bono ensemo ya bamenye koro ase chinsemo cha Tombe besokire na boigo kubura buna hobura ibura bisi anamono koro ase serikali ya county tibaraba bakonyora obuyana boigo amagenderero aisaine egento kyabayirire barabo kumosira nere Daniel Orina koro ase chinsemo cho buna nere orache ko bakonya ekirara so ase kirogo kyobo MCA boigo niko basabire buna nonyera samotukaega make atikarete kwanyare gukorerwa kende ekyo kurwa ase serikali ye county. Dani eria sabantu bali baraba ororo nanda bakanyeku nero yo mo bano ni cyo bisigueta gwete keroko genda sara akorire chigasi keroko sororo obisi yaye njanya gusieku nonye ndimu kogu asoiro ororo iga kugwate ndimu no yo mwabo okoro kagukora nanta bwati buchainga ngakibwe sogete ngenjo kikwarurekana gosenga sikio kokora nebi baruo kokora gosiri enjeri kwagenda bunole na bako accept boigo bono nchiko ngoteba iga kyababuri twara rure tondo mono gochisiko na intu nto wanza na intu eke na kerekyo turara kenyora go chanka se itugosabana kaki twachande kirimono baminto kirenga kinga intu twanya koena tobwato mora ingi intu bana tutagambe namonyu wete angona batuka Nyamira aria esauri ya magenderero tutaro jinga ngokore kale Manga ward yeye buna kurumaega tu atebetigwe
amagendero gao chikoba manga emesa iguru ntonya ruchi abantu abange ebanje tobokora Daniel tanje tibokora ekarare kuburi obumane bwa Nyamira nga ebintu iga mbamanyite nga agokora ebintu byaye baganza kumukorera siasa mange yenta itokosoa insoko nyoro kubwate sigwa nimbwate gentu gego nsuguma na bongo chenje ebintu biro chipara chiarose tukari tana korosigwa njira nenchirosi amacha itakwa mesa kwa meto na lenya machi mange ne bisima byonsi na biro bimbirosi burunge egento kenanyorekere kenene ebintu byetu kwanya mbikeno ne budget omonto bweba ko bibwate enere sinta to ireli bageri yotorto abikire nte budget na parliament ya Nyamira anakibwate baka na ya koriki ya korekanire ekyo moerio mugambi orobisi yao tenene mutu yao tari kugambwa kuramwa okwendo mukwanire bubuya umutima mwaka nayo manyene bintebi inkonye na njengireka ebe ne governor ebe ne president injenda twasho abantu bamwanga kandi nyori baga abantu bamanga wikankorera gasi ne governor atuko kore gasi na president irakoraki iratuko nari uranyore gentoreteka otherwise uri constitution ne bintu binde binge ebe batari inguru kinene sana na bagosikira tonyora kene emo yaba MC abakuru kurase orugungo rwagusi bakurawa no muske biuta omanga nikubono banyare kwe murungani abo cha sensemo iliyo kwamereria serikali ase yarorokana buna umuske Justin Muturi anyara ko ene kiabuna andake honyeta koegwa libaga liyo kurwanira kiro kyobura wense asensemo yaye akumusira umuske Kalonzo Musyoka baukwana kurwa aiga ase waukona kurwa gusini go batebiruna nerebuya umugusi kobeka chinguru asukumusira Dr. Fred Matiang'i na boigote buna ensemo yuko amerelia serikali bonete ko mwako boko Dr. Fred Okengo Matiang'i kiagira osemeri goraro ase obura ebwae obubagote buna nigo baragani anyare gosoa abisi buno murai wense yo muske Justin Muturi akwana igora ya joint candidate opposition 2027 etos tugete sana ekarotwe iwa muske Justin Muturi oyoro marayo DP political party ogotangasa mubaso igoro ngere bwamwire nga igaro cyo yobana tagochoru koba joint candidate opposition 2027 Kalonzo Musyoka ekonsani yeito unabarayi bakurugusiga grassroots leaders inkelinga tira ikirase abarayi bali bagoteba nga ingobwana takoba Ronald Onduso, former MCA Getenga Ward, Aiga Kisii County. Interete kwa nalinga neliga yobo choroi boro bogo chikocha next year. Na ende ntoroche our United Opposition ego sukabuya sana. Tatikalende chinkwana bona chirituaro cha barayi bakwane kanisa alia nga bancheire umuraigeta chikoran ase ticket ya United Opposition ngakete nga kichirinjira ikera nase bono ngosaba tuwale buna bagusi abantu abanchi bense yaito ya Kenya nga onye wikera nga no gochora omuntu ogujiko ko minyoka ose koligekero kase ticket ya United Opposition ebe achoru ase njira yo bwasi okunando abantu bonse baba involved yongisa akabairo mu MCA Bugetenga Ward South Mogirango kuna ba minto bakwanire enchera opposition ende rugosuka buyabuya lakini neta kirogosaliwa ndoko manya Muturi osene mall osene alirinde opposition because batebere opposition eko chabasoki candidate ku next year May katikati ya May next year umuntu ochire ase presidential candidate yare ekanisa kwatenga inche umuntu one noyo iyo maskanta yabo onye nchera bwasyo kumbulyo kwa basoko chore opposition flag bearer intuno mogusi na Fred Matiang'i ya wamenyana bwego abarayi korwa ase wodi ya Bugusero me ya Kitutu Chache South nigo bono banyale wasoke na kubulia buna nigo baganeti omulembe chinga kichiga siasa nyingi genderete kweneki wasa rugongo rwagusi bakora wano mo MCA wechinsemecho kurwa se ebarase mo yakorekaneta ase kinyoro kyanyosia nigo bono banyale kwera buna nerebuya omugusi kubwatena na hukwana neliogeri mona bwego kubeka omulembe na kubwa mono abasaye gotiga gotumeka bobe n'abana siasa twaere siraba nyakenyoro bonsi anene mono banyonsia engencho engiya yoko chikokora siasa iko twachakira mwana je vijana ebichana byabere biko tumeka bobe nande yiga as much as wasenga nechebe nga nenchara mwana kwa 200 300 ogenda kongea kututamagena kongea kuita abantu obe gun egento ko twigwana
tokore siasa y'omurembe. Banasiasa baitu tutigotumia ebijana biaitu bobe usuise kurireria abantu bagendete kumia mono n'abasae nari ngusaba nga twafoidi gutumia abananchi for the benefit kero kende yamanga nabo kipinausi n'abasae bainu n'abasorere tiga tutige kutumika bobe asoko kora kikobabu na into chigun tokore siasa y'omurembe mwana siasa onde bwensi ogocha mwamwanjera okwanao ni chisere chiayo ni binyanya byayo koraki ogenda tutige kuhitana into ase intwe burai bwito twachorete ntwaroche nga kitware gochora kurende bono igatwara mukiria maiso ndotagete gochora burai uboronge abantu baria baguchigotora abuya baguchigotokorera yara maya bararenta amagendera ase Kenya yaitu ochumi bono iga nturi koisiberi sabuni nturi koring'eni chia mabuta okobo ochumi yabo no esinyete gwetera sobora iburororo Mwancho murigirire abona utokorere kyonga hasinjira ayo bwenge chinsa isano nebere cyabona mugaso kurende tumurane na kusanga mange ase kyonga chinsa ikome cyarero umuragoba gendera gutwara uburigirire obuya kurose bimanyerero nere nyaboke ven chenkurwa Matilda Ovaigo murobiri oraso asembeo of vibes on vibes twara mugaso motoerero Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolera ibintu biga aseri gurira mu buko